Бүгінгі той баршамызға айқын елдің алтын ақшасы емес, бата тілегін алсақ деген дүбірлі тойымызды мәнді сәнді бастайық. Қазақ құдасы құдайындай сыйлаған қыз алуға келіп отырған құдаларымызды аяғымыздан тік тұрып, барекемізді ұқтырып, қошеметімізді мықтырып, әдемілеп тұрып, салтанат түрде қарсы алсақ па дейміз ардақты ағайындар. Она умеет делать правильный выбор. И я думаю, что сейчас она тоже не ошиблась. Она сделала правильный выбор. И пусть у нее все будет замечательно. У вас все будет замечательно.